Nej noj mus los nej puas ntshai tias ib tsam yus yuav tuag thiab? Tso siab tau rau peb cov xim khab txhua tus nyob rau hauv peb lub tuam txhab Xab Xeeb Xwm Mos no na. Ces kuj tias tag rau peb cov xim khab nws kuj tias muab los li no yom, thaum tag no kuv kuj tias thov khwv lub ves thim no rau MC tus neeg zoo nkauj yom. Lub suab ua ntej rau peb tus ntxhais zoo nkauj ib zaug ntxiv. Ces qhov no muab tias txoj yam qhov meej txais hais tias xim khab siv puas zoo tiag tiag thiab siv lawm los pom pom tiag tiag ces a xam xaj mas cov neeg siv xim khab nce los share xim khab rau saum no hais tias siv lawm nws zoo li cas, thaum tsis tau siv es nws ho zoo li cas thiab yom. Txhij los tsis txhij? Yog txhij lawm thov lub suab muaj tes nrov nrov tos tus phom tshwj xeeb coob li. Ok yom, kuj nyob zoo txhua leej na. Ua leej twg tsis tau pom kuv dua tso tes. Tiag tiag kuj pom lawm, yog qhov tuaj dab kuv zaum no thiab. Ok, hnub no muaj coob leej ntau tus khij vam hais tias yus yug los ua neeg txias tiam, vim hais tias yus tsis muaj hmoo yom. Yus yug los ua neeg yus xaiv yus tsis tau yom, yus thiaj tsis muaj nyiaj. Tab sis hnub no yom, yus yug los ua neeg lawm, yus yog ib tug yuav xav maj ua tau txhua yam yus xav tau. Yog li ntawd thov uas peb cov pab xub qhov xov peb cov xwb hais tias vaj tsib pam no peb yog ib tug neeg muaj peev xwm, cov neeg muaj peev xwm tso tes. Muaj tes cov qhov muaj xub qhov xam tes. Ok, kuv kuj Tsoob Lis na yom, kuj tuaj ntawm Xeem Nyab Npum Lis tuaj, xws li leej twg thiaj hais tias pab nyob rau sab nrad yom, kuj xav maj los ve. Ua ntej yuav los ntsib lub thub laj kij no hais kiag tias kuj xav lawm tias ntshe tiam no yus txoj hmoo yom, yus txoj hmoo yuav tsis puag lawm, yus yuav tsis muaj hnub pas xub qhov xam tes, tsis muaj hnub tau zoo li rau yus. Puas muaj leej twg qe xav li no? Vim rau qhov ua txhua yam zoo tab sis xub thaiv yuav tau yam phem, puas yog mas? Rau siab kawm thaum kawg thuam haj kuj tsis tau txaus li qhov yus poob kas, rau siab khwv thaum kawg kuj tau thuam haj tsis txaus li yus poob kas. Yog li ntawd puas muaj kev tu siab thiab? Muaj. Muaj na. Tab sis hnub no yog hais kiag tias yog yus tu siab yus tsum neb mus puas tau tom ntej lawm? Tab sis hnub no yog yus tu siab lawm yus xub tos puas mus tau tom ntej? Muaj. Yog li ntawd leej twg xav tias txawm yav tag los kuv ntog tsawg tag los hnub no kuv yuav sawv los tsim kuv lub hom phiaj thiab kuv txoj kev npau suav tsa tes. Muaj tes cov txhua leej yom. Lawv tias hnub no yog koj xav pas xub qhov xam tes koj yuav tsum yog ib tug neeg pib yooj yim tab sis lwj nyuaj. Puas qhab cov qhov mas? Yus yuav tsum pib yam yus ua no kom yooj yim tshaj plaws tab sis yus yuav tsum tawm kom nyuaj tshaj plaws thiaj yog pas xub qhov xam tes. Tab sis kuv pom coob leej ntau tus na yom, ntsib txoj kev tau zoo lawm, ntsib txoj kev thiaj yuav tsim tau yus lub hom phiaj zoo lawm, tab sis tawm zoo thiab tiag, tias tawm ces yus tawm plaws lawm. Puas yog? Yog tias hnub no yog koj xav pas xub qhov xam tes yog tha tau pem khum neeg thiaj ngai ib tsam lwj nram qab, nyaj kib tsav lwj. Ok. Ok, puab tes rau xov laj uas tias hnub no tus neeg txom nyem na yom, yam yus ua tau yog dab tsi? Rau siab ntso rau yus lub hom phiaj thiab txoj kev npau suav yom. Kuv yuav tsum tau dab tsi yom, xws li Lawm caj dej yug los rau tsev neeg txom nyem kuv pom tau tias kuv ntsia ntawm kuv caij tsheb dawb na, ua khiav ib lwm ntshaus pa lug xwb tias paug kuv taub hau yog. Kuv kuj xav yog ib tug tsav nyob rau cwm ntawd, leej twg kuj xav li kuv thiab. Kuv ntsia lwm tus siv nyiaj yog thom nyiaj qhov thab qha los tuav npaum no tsuam yus, yus sawv tsis tau li. Tab sis nyob rau yus tsis muaj ib ncej cai li. Vim rau qhov li cas? Vim rau qhov tias yus los rau hauv tsev neeg tsis muaj na. Hnub no yog kuv kuj xav kom muaj ib lub tsev zoo nrog luag tej nyob, ua tshav kub los txhob kub yus ntxiv lawm na yog. Rau es xam mas no lawm, lub caij no los rau es sov lawm. Hais kiag tias yug los hauv tsev neeg txom nyem tab sis muaj kev ua tshuav loj yog, thiab qhov tshwj xeeb tshaj plaws yog xav kom kuv niam tus yug kuv tau zoo. Pab cub pas no sawv daws puas muaj niam muaj txiv thiab? Ntej no yog xws li yus txoj sia ua ntej yus yuav muaj los yog yus niam thiab yus txiv na, uas xav kom ib hnub twg yus yuav tsum yog ib tug uas niam txiv cia siab thiab muab tau yam lawv xav tau xws li nyiaj rau lawv siv lub sij hawm thaum lawv laus, lawv mus ua tsis tau lawm. Leej twg xav tias kuv yuav ua kom tau qib no thiab? Yam koj cia siab koj tau nej no. Koj yus niam yus txiv mus noj yam qab qab ib txwm lawv tsis kheev noj rau qhov neeg ua liaj teb yam qab tshaj plaws yog tua yus tus qaib hauv tsev rov qab los noj. Puas yog mas? Coob leej ntau tus yog xws li yus niam yus txiv na, los yog coob leej ntau tus lawv xav noj a has, xav noj yam uas yus ib txwm xav noj tab sis yus noj tsis tau vim yus nyiaj qiv. Puas yog mas? Yog li ntawd yuav ua li cas yog txoj kev npau suav loj li no lawm kuv yuav ua li cas kuv thiaj xav maj tsaug cuag kuv pom coob leej ntau tus mus kawm a xij. Kuv yog ib tug neeg txom nyem tab sis yus tsis muaj nyiaj tab sis yus xav maj yuav mus kawm kom laib. Rau siab kawm yog hais kiag tias niam txiv kuj txhawb kuv yog xws li ib lub hlis txawm muaj 16 txhiab, ib as thiv txawm muaj 16 txhiab nyiaj rau kuv rau tsob seb hauv zos roob nqeeb tuaj mus rau Xais Nyab xwb los kuv tsis tu siab vim rau qhov kawg lawv peev xwm, kuv tab cai xub yog. Qee leej yog muaj tsheb caij zoo caij na, muaj tsheb loj zoo khiav, tab sis tsis tas xim cai uas pom hais tias qhov xam maj tsis theem. Tab sis kuv tsis kiag, kuv tias hnub no kuv xav xam nqe lawm tsis muaj dab tsi los mus txiav kuv txoj hau kev tau vim kuv yog kuv thiab. Lwm tus txawm hais li cas los yog lawv ntawm lwm tus kuv tsuas pab xub qhov xam nqe. Kuj xub khwb rau Bob muaj lais dab yog 2 lab tawm, kuv pom tau tias neeg txom nyem lais dab los 2 lab tawm nws twb kho caij lawm na. Kuj xam maj npees rau niam txiv siv lawm. Tau pais kuv pom tau tias tam neem Bob na yog ib tam neem yus kuj muaj me ntsis nyiaj los txaus siv lawm tiag, tab sis tsis xam maj yuav tau yam kuv toob kas vim rau qhov kuv yog ib tug neeg kev npau suav loj, xav kom tau yam kuv xav tau lub sij hawm txhoov hlua na, xav coj kuv niam kuv txiv mus txawv teb chaws, xav kom muaj tsheb nrog luag tej caij thaum hnub nyoog tseem hluas tsis tau ntog 30 xyoo, dhau ntawd rau suav caij tsis zoo nraug lawm. Leej twg xav no? Xub, xub tes thij lawm, tus kuj khwb rau silver yom, khwb lawm thaj lawm khwb rau silver. Thaum khwb silver kuv hab nws khwb 1 lab tawm los rau 3 lab 5. Kuj lawv pom tias muab nyiaj rau kuv niam tau siv ib hlis 1 lab lawm. Tseem xawb xim khab kuv tseem lab nyiaj puab tes los success mog. Ces tias qhov no yog lub tsib hlis na, pab cub pas no yog yuav txog 24 lab kuv hab kuv ua nto ib lub xyoo txwm txwm na. Txog 24 lab na. Ua laij hab luam na yog yuav luag txog 24 lab. Kuv thiaj pom tau hais tias tiag tiag nws kuj tsis tau ntau na vim rau qhov tias los xaab lub lub no paub mais tshiab kuv yuav tau txij no mus tas li. Kuv yuav tsum txog diamond kom tau. Neb no. Leej twg xav tias yuav mus nrog kuv kom xam nqe sab tes. Hnub no kuv muaj txoj kev ntshaw yom, vim rau qhov kuv ntsia kuv lub ntsej muag kuj khuam pem tam neem diamond. Coob leej tus mus ntsia mus tsom hniav lawv pom tau hais tias kuv tsis muaj peev xwm, kuv tsis zoo nraug li lwm tus yom, tab sis koj sim mus saib ntawm koj ib ncig seb puas muaj lwm tus zoo li koj lawm. Koj yog ib tug phij xej thiab tshaj lij tshaj plaws nyob rau hauv lub na. Koj xam maj ua tau yam koj toob kas. Puas xwb? Yog xwb na, qab tes tag kis pais xub peb open ua tais li kom pab xub qhov xam nqe. Puas xub? Puab tas yog phob xub yom. Nqe yog ib qho koj niaj hnub muab tsuj rau ntawm taw yom, uas koj ntsia tsis xam xam. Kaj li hnub yog ib qho tib neeg xum coob npua, ua saib yus tiag. Puas yog? Yog. Kawm ib zaug ob zaug paub lawm yog tus neeg kuv khwv pwb kuv tsis pais lawm. Puas yog mas? Yog. Tab sis hnub no xav pab xub qhov xam nqe npav qha kom tau yus tus kheej yuav tsum nco tias qhov no yog kub qhov xam nqe los yog tias khe lav qhov xam nqe. Hnub no txawm tus khwv npe this xub nyob tsis npaum yus los nco ntsoov tias ntawd yog khe lav xub qhov xam nqe. Ok. Yus tus kos tsu tau pab xub, saib seb yus puas tau kuj nam, yus puas tau kuj nam pab tsis tuaj yuav tsum nrhiav tus tshiab qhov no yog. phem li ntawm puj nas na. Leej twg phob xub qhov no tsa tes. Qhov lab npooj yog xws li nyob rau txhua txhua lub nkas kuv tsis kheev qhaj na, uas yuav tsis muaj qhov tias tsis pom kuv lub ntsej muag, yuav tsum yuav pom kuv lub nraum ua ntej nyob rau tswv ntawd lawm. Thiaj yuav pab xub xeem lej. Lwm tus txawm ua tsis ua los yog lwm tus, kuv yuav tsum pab xub xeem lej tau laib. Yes! Xub tau na yog thaum pib kuv paub lab npooj kuv kuj xav mas thaij txog rau oos kos rau qhov hnub no qhov koj yuav yug tau yog oos kos thov cais los kuv peb. Pab tsuj pas yog nyob rau Vias Cas cov oos kos qhaub 7 leej, nyob rau Xais Nyab Npus Lis qhaub tag nrho lawm, nyob rau Luas Phas Npas qhaub tag nrho, Phu Khun qhaub tag nrho, Xias Khoom kuj qhaub, yog kuv cov oos kos tag nrho yog 700 tawm leej pab tsuj pas. Kuv thiaj pom tau tias nws kawg los ntawm kas thib kuv kawm paub lab npooj, kas thib kuv tsis hais lo lus tias thuav kev pab xum. Yog hnub no leej twg thuav lawm qhia yus tus kheej tias yog yus muaj qhov tias thuav yus tsis xav pem, yuav tsum nco rau yus tus kheej tias yus rau siab kawm rau siab qhaub txawm paub los qhaub cov ko kom pes diamond lawm. Ok. Ok.